Hoja zake haima hapa mkwatiwa ndani yamelefika fotele pa 16 September sizoto tuko kwa pili amele wandia vice president atiko eti ni Dr. Michael Sijoncho kwa maswali dizingalina tinene
zinene zina lanji Manganya Womaso ena matinda Kabwadadi Maina oseo sikuro vota yosaka oneka la Manganya ni babasi kono eti Pakaoneka zina lanji Dr. Michaels Mugaona kope yao Mugaona chizindikiro chatu ndicha Kaso eti Mugachoka pamenepo Odinda akatinda pamenepo Zikadero nde kuti ziko la sinta Upawi wata Njala yata Sijoto Oja zake Kama kwa bili bwana kwa noti mpasilani Ili mwaya kule hata Hoja zache Itogoze nonse Amini mwemela bana Ambuya kunaliseni Ngani Imeleti kabirane bana Ndizo kuza moto Sizo kuza guru Kwa majani Moto Aliyesa kakandi bala Ama liba bala ukupeteka Yeka Ukakani njala kumamba njala ukupeteka Ukafuna kuti pakali panopa ndikagone tulo ndiba kupeza ndani Owa mgone mabedi antu awiri Mbagona ni mozi tiri tulo Amene wampeza ayo amatani Paeka Ukona siku lo chisanko Aliyese akaruwa kosakago ni ndani Ambiri timakala mba area ya Chipani Area ya Chipani iyi Area ya Chipani iyi Musifuso fuso Munamba mwadi ya kweria Munamba mwadi ya kweria Munamba mwalandira sopo kweria Kapina Fizi kutoka kweria Kapina Chipani kupasa ni Fizi Fizi maipesa nani Aliyese paeka Siku loka vota Chimene sapangira kuti mkalowe pa guru Aliyese azipita yeka Ama zio kuti aliyese Alidichi kumutima chake Paeka Tika kambaza Ma program a area Pa area baja Ena mwemena tukukuza nikuta Ife area yiyi Tieni Tika votere Chipani ichichi Akukuza niyo mfufuze Mupeza kuti iyeyo Walandira zake Akukuza zake usewo Tieni mkuku Poka vota Kaya ulichipani chanji Ukavote Paweka Malinga na lichi kumuti majako Voti ya chaka chino Akati leta kapa magwada Chimanga mwapase Zingo sonyeza kumna kuti Zitu mmalai muno sisi kuenda kwino Ngani ya chakudia Si ngani Yoti zikala bandale Ngani ya nsima Si yoti tizika pita na bandale
mundivotere ndikupasani chakudya. Chakudya chisakale chili cha bandale. Chakudya ndi chinthu wina aliyense ayenera akhale nacho. Sunga mati iya ndikuvoterani ndikupasani sugar, ndikuvoterani ndikupasani mchere. Ayi, pali zambiri zimene ifeyo timakonda kululutira kulombera m'manja anthu andale kuti atipase. Umwe zimene zozo amanena kuti they are basic human rights. Ndizoti munthu akhale nazo. Sizoti munthu kukamvotera kuti wandipasa nsima. Nsima chimanga ukamvotera kuti fana wapasa nsima. Malawi ma 1970 80 mukamawerenga mati Malawi one of the poorest countries in Africa or in the world. Malawi dziko losauka. Papita zaka tilatira ufulu afufupi 60. Malawi kuchemwa abe dziko nani losauka. Tikamati kusauka kusana yakana kulu usiyakana aliyese pale kapai chitu kuko isiyakana kulu isiyakana aliyese pale kapai tuko sa kisanzu tajibadwa sibai ama nadia ba kile kiba kadia sibai ama nadia nani ama ni ba now sali pachito zibai kufuna chiteje kufuna chakudya Asia iya ziko lino chaka ndi chaka anthu aku Malawi tikakakira kumphanga ya umphawi. Chaka ndi chaka tikulowa kumphanga ya umphawi. Muyangane musika umumu osomapita kutali mukamfuse ophika zibwete ndi amene atakuuze kuti zinthu sizikuyenda bwino. Ophika zitumbuwa akuuzani zinthu sizikuyenda bwino. Amaziwa ifanyani akati akagule mafuta mtengo wakewo. Ndiponso chodabwisa china kuti dziko ngati liloli upita kuti ukagule chinthu usanga mafuta akagule battery la galimoto akumuza 500 chakuti alo ndikubwera ndikaninge ndalama lufulumiretu so ukachedwa mtengo wote ndiwadi ubwera. Dziko la mtundu wanji njenda kumenda kuti iwo lipo mwemo njezo ukhala bwanji kodi kuti uzioni nyumba yako muli uzuzu ukhale panja ukhale bombo. Chifukambira kumagamba ungamba chani uli boma momo hai iwe suli nyumbamo zoni muli uzuzu uziwa ine ndili boma momo ndikuuza ali kuti koma uzuzu lugu. Ndifuna pano ndiyake mawu ena yake chifukwa akupitiriza anthu kulankhulabe mawu amene wawo ndi mawu opeza chisoni. Akumati ineyo ndine vice president osayamika. Kusayamika kwake ndinapasidwa vice president ndi a president achakwera ndiye ine sindikulayamika. Ndiye ndikufunsa kuti ndi tchimo lanji limene ine ndachita losonyeza kuti sindikuyamika. Inu atandisanga kukhala vice president olo kufikira lero ntchito ina iliyonse ya boma imene anandilembera ndimayigwira popanda utambwali ndikumaliza kupita kusukuyamika. Ndiye ndione kuti nyumbamu muli anthu ena mbaba zikuba ndiye ndikaona kuti akokawa aba ndiye ine mune kuti aba palibe kanthu ndikuyamika. Zona komanso number 2 ineyo sindikulimbana ndi chipani china chilichonse, sindikulimbana ndi munthu, ndikulimbana ndi machitidwe a zinthu. Kuyamika tikati tiyankhane pandale poyamika asamanene mawu oti sindikuyamika. Aliyense ayamike Mulungu wakumwamba kuti zikomo iwonso ayamike Mulungu wakumwamba. Malemu Dr. Saul Klaus Chilima ndinali vice president wawo
tikukonzekera kuti ineyo ndikhale running mate tipite ku chisankho. Anandiyitana ineyo, m'bale wanga pali nkhani tionena kuti akutipempha anthu ena kuti tiphatikizane ndi Malawi Congress Party. Tikaphatikizana iweyo usiyeni bwana, iweyo tikaphatikizana ndi Malawi Congress Party, iweyo sukhala so running mate, iweyo sukhala vice president. Ndiye ndimafuna ndimve maganizo ako kuti kodi tigwirizane nawo iwe ulowa kunena kuti usakhale running mate, usakhale vice president. Ineyo ndinena kuti ntchito yanga siyo yanga nazofuna za ine kuti ineyo ndikakhala vice president ndezi ndisokonekera. After all, Mulungu wandipangira zambiri, ndagwira ntchito ku adra zaka zambiri zofuna kuti munthu akhale nazo pamoyo, ndili nazo. Cholowera mbomamo sikuti ndikabe kapena ndikajoye, koma nthandize anthu. Ndinayankha achilima, ndinawuza achilima kuti bwana musaganize za ine, muganize za Malawi. Ngati kuphatikizana ndi bwana Chakwera zithandiza kuti dziko lino lipite pasogolo, musaganize za ine. Anapita kukaphatikizana. Kumbukire kuti achilima chili ndi msonkhano, anatenga malemu amiya mbali ya uku, ine mbali ya uku pa msonkhano. Ndikunena kuti ngati pali anthu ozichepesa kwambiri, anthu oti tiyayamike ndi Michael Ushali abayi ndi Miya, chifukwa nalolera kuti iwowo asakhale ma vice president, ine ndi Achakwera tiphatikizane. Munama mwanimva ine ndikunena kuti inuyo muziyamika kopanda achilima ndi ine kuzichepesa ndikumapanga misonkhano simukanaola mboma. Munandimva ndikunena? Munandimva ndikunena? Ndimaopa kunena kuti zimene Mulungu wakonza zimekhala ziti sona kamakamba kuti iwe sukuyamika. Sitikuyamika chifukwa ndina kuti mboma munatoka kuba zikugwirizana. Nkhani imene ikundipangisa kuti tiziyenda. And by the way, anthu mene mwasonkhanira apapa ndi statement, kubwera kunoko mene mwachulukira apapa ndi statement yonena kuti tikufuna kuti zinthu zitani kodi zisinthe. Kumalawi kuno chiyambire panalibe nkhani yoti forex ndi vuto. Zambiri zikubwera mtengo chifukwa chani? Forex. Zikufunika anthu oti ndalama zakunja madola akhale munomo. Mmene ndikunena kuti aliyense pa mbuto yake ndikufuna kunena kuti awo amene amaziwa za chuma tiyasire apange za chumazo, chuma chathu chipite pasogolo. Koma tikati aliyense amene alionenepa, amene aliwonda, amene ali wantadi wafupi, bola kathala ndikuti amatwa pakwama kumpasa tiyena nakwamba za chuma, tiyena kwamba za chuma. Chika chuma mukamaphika nsima inuyo, mukuphika nsima kuti ipye anthu aidye muthalo, mmayikonongera anthu folo, mmayiphika anthu folo. Ndiye muganize kuti anthu folo ali mitiko yawo folo ayise ndi ufache akuphika poto umozi ikakasima zimene zikuchitika anthu forex uku afuna ataikonze yawo, uku aikonze yawo, uku aikonze yawo. Zingaite ngati timene ndikunena kuti zimene ndikunena abale anga sindikunena fanye ndikunena ndi munthu, sindikunena kuti kapena kuti ndipezeke kuti ati ine ndine, koma ndikunena zimene zilipo, zimene ndaziona. Ena amene akususa aya ukulankhula bwanji ndikuti inetu ndine vice president, ndine number 2. Ndiye pamene ndine number 2 diso langa ndali kulu kuposa lako. Diso langa ndali kulu kuposa lako. Zimene ndiona ine ndi zambiri. Komanso amene akumandizuzulawo akukhala anthu osaganiza bwino. Ndimadziwa kuti izi ndi ulule, izizi ndisunge, izizi ndinene, izizi ndisunge. Chifukwa kukhala munthu openga oti sukuganiza bwino uzikukamba chilichonse. Inu simadabwa kunena kuti shuga yemweyi shuga angokwera mitengo. Ndimauza anzanu kuti angokwera mitengo chilichonse ngati kuti mitengo yeyo yasuka chamba. Uyu
ufika lero mtengo ulima kuti inu Malawi ndi munthu ngati simnauziwa umphawi. Ine ndikuuze umphawi ngati simukuziwa ena ndimene mwakulira town. Umphawi umafika munthu saizi yoti ungoyenda kumene upita iwe konsuzi wako kumangoyenda kumangoongola weka kokabwerera kosaziwa kufika pakhomo zoganiza zako zopotoka. Munthu mmene mabwerera apapa chithandizo kumpasa munthu aliyense payekha mmene mwachulukirabwe aliyense kukhala bize. Palibe kusilira anthu ena, palibe kusilira anthu ena. Pakali pano anthu andale ndi amene amadziwika kuti ali ndi chuma ndi olemera, koma masalale anthu ndi ochepa. Ndalamazo tikusitenga kutiko ndiyena dada iwe magali moto wako saluza bozo wazitenga kutiko dati mwadifusa takana kunena kapena simona inuzi zilipo sabena mkomba dizi sabena izi toka mkomba kani iya izizi chili chose salu matisheti magali moto chili chose kucho kalaye tuwezuwika kuli mutu wake uyu wakufofira wati kukunga na mzungu ida nduyo mufekuda nduyo koma china kutoka kila hiyo ambiri sana nene wose solano maiko usatuze wae amfuna ndinauza kuti mzungu wake nduyo sula apiteko ampade asamweleko akusekereze ndine na mwacho kila hiyo ndikapita akazose akapereka kona bizakwana ya ule sokano olauza nisamele kunobo aka akabaliza kutipasa abane muli hapa Yesu simunamuone munamuona Yesu wakala Kristu ongomva mau kwewerenga Baibulo mau wakewo akupangisa kuti uyu akuli nazoona Yesu uyu ndikale Kristu. Asilamu mtumiki Muhammad simunamuone kuwenga mukurani mati izi mawamuku tisakire kuchokera nsanja ukafika kukaronga sizingateke kuti ndiponde pose zingateke sindingaponde pose koma aliyense amene akumva mawu angawa nakulupirira basi chili ndungachonga moyo wake uzasita. Ine sindikupita kukaba china chimene kupita bombamo ili kukupasani nyama hii nifuna mupike mungangoteka nyama ija kuika mpoto kama kupika mmatani mpoto muja mmasuka ifanyani muchose zonyasa sijonjo iyo sikuti ndikunena zonyasa zija sindani wanu koma kwawo simu mpoto moya chimodzimodzi ndikalwa mboma onse amene ali mbava aulesi ndi athamangizako chifukwa chani sizingateke kuti zabwino zifunese kupangazo zichitike mbava zili kuti kutenga chimanga ukoko chimanga kagawire na anthu kuli njala chimanga matupa 100 azafika kuno 30 70 agawana chilungamo msiko muno mulibe ambiri ainu mukapanda kusamala mugulisa ufulu wanu chifukwa cha mphoza chifukwa cha ndalama andipasa ndalama ndiye ndingavotera owanda kupasa 100,000 ndi 5 years zovutika zikufanana chaka ndi chaka siku ndi siku mukapita kuchipatala mukakhale makone muwaone azimayi amene akutuluka ndi ana obadwa kumene wani watuluka naye waona nganga akupita nganga muwerenga ndiye muzifunsefunso ana onsewo akupita ukuwa bambo wawo ali ndi chithandizo ali pa ntchito ndiyeno mukayang'ana kutama mabanja amuna ndi anabadwa ndi mzimu ndi moyo othandiza akazi awo akamalephera kuthandiza akazi awo amachita manyazi mabanja ena akutha chifukwa amuna akulephera kukwaniritsa zoti amuthandize mkazi wake
mkazi uja akumakanga ichipicho akumusiya machali chimu chachikumi chambale chikulula pansi chifukwa chani anthu ndalama alibe. Tisanamizane pano tikambe izo chofunika anthu akhale ndi chochita, akhale ndi ndalama thumba. Magesi transformer ikagwa umava iyayi sokera nani? Hai ife tikupanga usoko tisokeraneso sokera nani? Misewu yokumbika koma anthu ena kupereka masiterex. Dziko lino ndilofunika kuti likonzedwe. Amene angalikonze ndikuwuzeni pano poposa mshatira, amene angalikonze ndi amene alibe tibiruku take mboma kale. Amene analamulira dziko lino akamakalowa mbomamo amakapeza anthu awo akuadikira. Chimachitika mboma nachi muli magulu awiri, ena zikuyendera chifukwa alikulamulira, ena mboma momwemo akuphinjidwa. Munaja kale inuyo ndiyena munafeso tilowe nafe tino akalowamo nauso akamba kudya mnaso mwaja kale inuyo naso mwaja inuyo kwanu ndikuvota ndikumalira. Dziko lino libwerere kwa ini ache, muzililire nokha. Ine takusiya lero ndale nasiya ndizipanga zanga ndizikhala kuno bwino, koma ndimanena kuti zinazi ndimaitanidwe anthu kuchokera uku koseku nosemi chifuna inu to be happy, chifuna inu mukhale osangalala. Zona chakudya ikakale nkhani chimanga, chikakale cha kampeni chimanga, tipusani chakudya chimanga sima. Ndimalakula ndi mayi wache lero akuti ng'ombe amaikula 500,000 ng'ombe imodzi lero akuikula 5 million. Moti akule ng'ombe 10 akule ngati sizosoyekanso kuti tikambirane mwa science. Ziko likuyenda bwino kapena silikuyenda bwino? Iyayi muziyakhire nokha, zikoli likuyenda bwino silikuyenda bwino? Somano iweyo wina kunauta koma gali motoyi sikuyenda bwino, ali nkatimo ali kunja, ali nkatimo. Somano ndikamati ziko silikuyenda bwino ndili nkatimomo ndikuona mabambu ndikuona kuti masukakodi silikuyenda bwino. Ndiye ngati inuyo musali nkatimo ndiye kuti zikuyenda bwino, ndiye ndi inuyo. Koma anthu akuvutika, ana sukulu anzeru akulephera kupita ku sukulu chifukwa chani? Fizi ndalama palibepo. Ana kuyamba kuyenda kupempha. Dziko litu lifika po China ndikuposa ku China aliyense kumamwona zache ngati ndani. Ndikukuwuzani, if you don't know, maiko chifukwa cha umphawi anthu amayamba kuswana ukhaokha chifukwa cha umphawi. Anthu akuba amba kuchuluka kuswana nani wadi zochita. Mbusa wina wake wayakhirapo nkhani yakubayi walankhula tikamati okuba ndi chifukwa chonena kuti tikufuna okubawo achoke. Okuba kali pa ulendo, bullets ikamamenya ndwandras kale taida chinakaonera pira bullets ndwandras ndiye mpira wasabano kwa kutha kuti mpira wasabalono ndiye kuona kuti awawa kapu ayitenga amayamba kuimba ndiye fatsa chaimbe akuba. Sisi kufuna kuti chichule kuti umbayi nda aziziweka wakubayo azalikwadi paulendo semana ibuye makala ena lupe ndi abaliano ibuye musaime ndifuna yako ndiye musiyamela nokanoka mumuona meli mbale ya naye paulendo
aliyense akuimba angoti baibulo linanena kuti mmozi mwa malamulo a Mulungu usabe. Ndikuwuzani pano o manifesto onse aja wavomereza ngati akuba sachosedwa mu boma zonse zichitika. Dziko lino number 1 enemy ndikuba. Azungu kuti abwere kuno akazikise makampani amabuzana atu tipite ku Malawi msapiteko mboma muli anthu akuba samabwera. Mupite pa Tanzania papa muona dziko litalukani likukwera pompa nthawi yakabuzu ndalama yathu inali ya mphamvu kuposa chani muli Tanzania. Nthawi zinaso ndalama yathu imekhala ya mphamvu kuposa South Africa, imekhala ya mphamvu buying power. Lero ndalama yathu ikutani inosika ngati zipitirira kukhala chonchi zikapitirira kukhala chonchi. Ndikukuwuzani muzandivomera ifika kunena kuti wathina kuzathina ndikuyamba ife kuti mwanandokandoka. Dziko lino lofuna kulisolola kumphanga kumene liliko ndikulikonzanso. Komanso tikalikonza sikuti olinjoya ndi anthu achikauta kumwera kokha, achikauta pakati azananiso azanjoya akumpoto atamuvuma aliyense. Ife ndife Malawi atumbuka omwe achewa yawo asena tonse uya Malawians. Koma chofunika tenti opani Mulungu zimene zikuchitika zonyasa mboma kungozi chosa chosu ziko litira bwino. Nsomba timapha kuti tindi nyanja nsomba za Malawi kuno tindi nyanja koma nsomba bezi kutuliramo anthu kwenda kuzidya. Kale potuma mwana omatichoka kule makilo lero suchula kilo umachula ndalama kagule 1000 kagule 1000 sungachule kilo sungachule kilo. Pomaliza ndifuna ndikufuleni mafuno abwino pa 16 September ngati mufuna kuona dziko losiyana ndi mmene lakhali kuyendera mukandivotere muone zimene tachita ine. Mukavote mama waomwe kumafika odiaza chabe mlandu ha mwavota. Ndiyete kuchallenge aliyense ali panopa aliyense wadya kwawo aliyense zaja iye aziziwayeka zaja inu yakupasa nisi area zaja inu yakupasa nisi chipani nadia zanu mulibe mlandu aliyense pano mdia zache alibe changodi. Ndiye area yanu yokambira na kuti kwati tukavotere ndani area yanu siku mene makumana kujaia area yanu kuchipinda kwanu area yanu nyumba mwanu kulembe na chito anyamata tukulembe ni chito pesa tukapoini tukulembe ni chito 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 iyi kufuna kulemba ni chito aliyense pa mbuto yake mboma muli akaswiri osiwa kusaka ndondomeko anyamata kubale ndo chito azibai kwa ndondomeko za business ma business aliyense akakauta kutakata aliyense alipaye kakugwira chito ziko lino likwera. Mufune mafuno abwino Mulungu akudaliseni pa 16 September mukavote muone zimene Mulungu akumwamba na kulengani afuna kukuchitirani. Ambuye akudaliseni siku mukambiri.